Feria tertia, infra hebdomadan vincesimam quartam per annum. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum, eces lexio sancti evangeli, secundum lucam. In illo tempore factum est abid Iesus in civitatem que vocatur naim, et ibant cum illo discipulieius et turba copiosa cum autem propinquaret porte civitatis, ed ecce defunctus e verebatur filius unicus matris sue, ed ec vidua erat, et turba civitatis multa cum illa. Quam cum vidis dominus, misericordia motu super ea dixit illi, noli flere. Ed accesit, et tetigit loculum, I autem qui portabant steternum ed adulescens tibi dico surge ed resedit qui erat mortus et cepit loqui, et ed dedit illum matri suo et chepid autem omnes timor et magnificaban deum dicentes profeta magnus urrexit in nobis ed deus visitavit plebem suam Et exit hic sermo in universam judeam de Eo et omnem circa regionem. Verbum Domini. En aquel tiempo iba Jesús camino de una ciudad llamada Naín e iban con él sus discípulos y mucho gentío. Cuando se acercaba a la entrada de la ciudad, resultó que sacaban a enterrar a un muerto hijo único de su madre que era viuda, y un gentío considerable de la ciudad la acompañaba. Al verla el Señor le dio lástima y le dijo, no llores. Se acercó al ataúd, lo tocó, los que lo llevaban se pararon y dijo, muchacho, a ti te lo digo, levántate. El muerto se incorporó y empezó a hablar. Y Jesús se lo entregó a su madre. Todos sobrecogidos daban gloria a Dios diciendo: Un gran profeta ha surgido entre nosotros. Dios ha visitado a su pueblo. La noticia del hecho se divulgó por toda la comarca y por Judea entera. Palabra del Señor. Caí egéneto en tojexés. επορεύθε εις πόλην καλουμένεν να ειν, καί συνεπορεύον το αυτό χοί αυτού, καί όχλος πολλούς. Χως δε έγγισεν τε επίλε τες καί δου εξεκομίτσε το τέθνε μονογενές χουιώστε με τρία αυτού, καί αυτέ εν χέρα. Καί όχλος τες πόλεως χίκανός εν συναυτέ. caidon auten ho curios splagniste e paute kai apen aute me klaie kai proselthon hepsato tesoru hoi devastatsontes estesan kai apen neaniske soi lego egertheti kai anekathisen honekros kai erxato lalein, Kai edoken autón te metríau Ela vend fobos pantas kaj eddoξatsson των ceón legunntesς joτι profetes mégas eguerzen gemín Ka jo ti εεσκέψατο joθς τν la onα au tú hologos jutos en jole te judaya periu tú pase te perihoro. o Logos tu curiu. Dominus boviscum, benedicat vos omnipotens Deus, pater et filius, et Spiritus Sanctus, Amen. Laudetur Iesus Christus.